Ningmah dingfel. Pathian pawngkam Baibal Thianghlim siar ding tu ihsing. Korin laikuat pakhatnak. Korin laikuat pakhatnak khan hui 10 a beuh 31nak hi siar tu ihsing. Korin kuat khat a khan hui 10 a beuh thei 31nak. A si ko, ziangbantuk thil nan tuah hmanah, nan ei ah siseh, nan in ah siseh, a zaten Pathian sunlawinak hrangah tuah uh, ti ti. A zaten Pathian sunlawinak hrangah tuah uh, ti ti. Zei hmuahhmuah kin bawn ah, zei hmuahhmuah kin ei kin ding ah tu seh, Pathian sunlawinak hrangah bawn tui, tiin Paul in lai kin kuat ih kin cah. Ile hemi thu thawn pehpar in kin sik fangin Pathian sunlawinak hrangin bawn tui, tiah i Paul in lai kin kuatnak te he ruah sal fangin a thupui ngai, thupui lawmmam i hlanlai Pathian in hlan tabar ah, vancungmi te a bawn fangin, vancungmi te bawn fangin, vancungmi lakah khawngsawng hohatu tu in he Lucifer he lo bawn i, Lucifer he vancungmi lakah piang khai piang ber, cak khai cak ber, fim khai fim ber in he Lucifer he lo bawn i. Cemi he Lucifer in Pathian sunlawinak pe dei lo ai. Lucifer sawn in cia Pathian he upat lo in amah le mah he a mawinak, a fimnak te pawl he amah le mah he porh dun ai, sunlawih dun i, cia fangin Pathian he dodal, Pathian he ralchan in Pathian ni ah sawn ah amah he do tum i, Pathian in khaisangnak cia, Pathian in khaisangnak, Pathian in he vancungmi te uktu in a bawnnak cia, ani tu Pathian in i pe hnak i, Pathian in i tauh hnak i, Pathian in i pe hnak i ti ling lo in, ling hai hang le Pathian a petu, a bawmtu sawn, a bawntu sawn he amah vum ah do tum i, cia fangin Pathian in a raw ai. Lucifer le a phuaihte pawl he leivum ah, van in leivum ah lon i ti he ling sing. Van in leivum ah lon fangin Lucifer in he cemi hlan ah vancungmi te a ukmi, vancungmi te a hohami te he naingan zi lai. Lai le lai le vancungmi, hmun thum ṭhen hmun khat he lo ngah i, hmun thum ṭhen hmun khat lo ngah le, cemi vancungmi hmun thum ṭhen hmun khat le Lucifer he leivum ah Pathian in lon i. Tuna leivum ai Lucifer phuaihte pawl kin zi fangin khuavang, cia cia, dawi, nam tite pawl maw, phung tite pawl, khiate pawl kha Lucifer a phuaih vancungmi te pawl lo i awng i. A hrekkhat te pawl tu, Lucifer phuaih sawng in khai mi pha neneu khai um i, mi bawm theitu khai um i. Cemi mi bawm theitu neuneu kha a dang midum te pawl in betu khai um i si, Lucifer phuaih sawng ai. Cemi a phuaih hmuahhmuah kha Pathian dodaltu i man in kon ti ko pa ti fangin Satan ti ko i. Satan ti a dik ve tu dodaltu tapung ti hnak i. Ile cemi ah kin rel hliamnak tu Lucifer he Pathian in tohmun phangai, vancungmi te hohatu uktu hiangin bawn fangin, anin a bawnnak, a bawntu pa hi a hai in, amah sawng sawng lawi roi manin lei ah lon ai, hell ah kum zangza um tuhnak in Pathian in dantat i ti he hmu i si. Pahnihnak ah Babel lungdawl ti hna, Semtirnak khan pui 11, 4 hnak kungah sik le sing ko. Zei ti i fangin, Semtirnak khanpui 11 a beuh 4nak ah. Cu ṭheh in kanmah hrangah khuapi kan tuah pei i vandai in a lungdawl kan tuah pei. Kanmah hrangah hmin nei ve seh. Cule leilung khuazakip ah derhdai lo in kan um ding a si, tiah an ti aw. Babel, Noah ei fate san ah hmun khat in um ei. Cemi Babel lungdawl khia anih ten Pathian sunlawihnak dawl lo le mituai kin siarnak bangin hemi lung he lungto te khia dawl, dawl, dawl a si kho. Van hleng ai kho, van hleng tiang in dawl tu i sing. Cun van hleng fangin hemi he kinmah sunglawihnak, kinmah hmingthangnak tu in hemi lungdawl he dawl tu i sing, tin he lo ti kawm le catin he lungdawl he bawl hi. Sang ngai a bawl men hnuah fangin Pathian lungawi lo i zeimanin amah te sunglawi tu hna, amah te hmingthang tu hna lo bawl i nunnak a petu tilian Noah san lai ah minung te hmuahhmuah le ramsa te hmuahhmuah vek san in ti in sawm i cemi lakah a luat ruaitu tu Pathian thotho i cemi cia ling nawn loin anih te tu amah te sunlawihnak tu hrangah lo bawl fangin Pathian in lungthim lo ai. A minung te hmuahhmuah vek san in pon dang ruai si hi ti. Cia tengah zan nian pon dang lo hmang ding maw ding lo i maw? I le pon he a phunphun in lo dang ruai si. Pakhat in sobul i petu ti le kho ding lo hang. Vang lam pe. Pakhat in ukhe i petu ti le kho ling lo hang pon dang dun sek. Awng min thil lo. Cumi he zeiman ba ti fangah a thupui ber bo tu amah te sunlawihnak tu hrangah bawl manin Pathian ang lo i ti he hmu i si. Cian pathumnak ah Daniel khanpui 4 a beuh 30nak siar le sing kho. Daniel a khanpui 4 a beuh 30nak. Zohhnik uh, Babylon a maksak zia hi ka khuapi i ka tuah i ka huham le ka cahnak, ka sunlawinak le ka maksaknak langter dingah ka din a si, tiah a ti. Nebuchadnezzar siangpahrang, Babylon siangpahrang in Babylon khuapui din fangin amah hmingthangnak le amah ei keimah rori din in ti he amah sunlawihnak tu in bawl fangin Pathian lungkim lo i Pathian lungkim lo manin cemi hlanah Daniel in a mangah man ruai hang i a mangah man ruai le a mangah thingkung pui hampui pakhat um le cemi thingkung pui hampui ah a kak tam ngai nei le a thei tam ngai thei le vaneu te ni tu seh ramsa phunphun he ngai a nia ramsa te hiam ngai um a thei te ramsa te ai lungawi hnangam ngai um. Cemi teng lai fangin vancung in vancungmi te theu ai cemi thingkung hampui khia vawng le tipan a tubulpui, a tubulpui tu khawi le cemi a tubulpui khia thir in pen le ham lakah pen nio i ti he a zan mangah Pathian in lar i cemi thu khia Daniel in letsak fangin siangpahrang pa ralringtu hemi thu he nangmah na lar ruaihnak i thingkung hampui tinak tu nangmah i si. Nangmah tunah huham nei ai mi ukin siangpahrang na per fangin na kut hniah minung te miphun tam ngai hnangam ngai in na kohlim hniah lungmuang ngai um ṭen i um i cia na pui khawh ni ni khan hniah nangmah he na vawng tu ai Cati pan na bentu te, vaneu te kha ramsa te kha piak sek tu i. In a pui kho a tubul tu om lai i man cami cia thilri pen tu i ti hna bangin nang khai thilri na pen ai kho. Kum 7 hnuah fangin siangpahrang na khat sa tu i, ciaman siangpahrang bawipa ralring tu law, tin he Daniel in ralring a pe. Ani khai, aw, cia tu, ralring ngai mi, i khal selai, kum khat, hla 12 a rai fangin, a ralring hna hai kio ha. Babylon a maksak zia khia sik le, mualvum lam in Babylon khuapui cuan le, aw, Babylon khuapui a mawi dan, i bawnnak khuapui, i hmingthang duhnak khuapui, i huham thawn, i caknak thawn, i bawnnak khuapui, tin he lo pong ngai, lo ti ngai, cati vei ban tu a mang ngai man hnak bangin, amah khia kawlpaw bangah lo cang le, hmul te sau ngai po le, cian, a tin te khai, a kut tin te khai he, mupui tin bangin ca, sau le camcam in maw? Sau le cati pan ca, hmulpui thawn hampa ai ham. Siangpahrang pakhat rori maw? Hampa ai le cati ni. Hampa lakah ani te khai. A pui ten hampa lakah dah le. Hampa lakah ruah ten si le, dai ten tlok le, cetin he, kum 7 rori he, ani kha cetin tuar i. Cia hnuah fangin, Bawipa, i sir i, nangmah in siangpahrang ah i pe ai, nangmah in i dinhmun i khaisang ai, nangmah in fimnak caknak i pe ai, keimah tinin i min sunlawinak ah lo hmang ah i sual i, tin Pathian hnenah lingthiamnak nei sal le Pathian hnenah a rel sal fangin, cati pan a hmul te kha veksan in pai sek le, a tin te kha veksan in pai sek sal le, minung siangpahrang mawi ngai ah lo cang sal le, cati nin siangpahrang ah lo per ruai sal i ti. Ciaman hemi kin si fangin, amah ai sunlawinak, tu ai a bawnnak, amah le amah sunlawinak pe i manin he Pathian ang lo i, Pathian ang lo i. Joseph nun temneu sim lala a si. Faro siangpahrang in mang a man fangin a ram ai umnak dawithiam, mittherthiam, kutngan zothiam te pawl, pumpak mifim te pawl ko, a mang let ruai, ai sung kha let thiam lo. Cia fangin, thawnginn sung ai a ummi Joseph ko i, ko. Joseph let ruai fangin, Joseph pawl kam neu i lung i kim ngai. Semtirnak khanpui 41 a pe, 46nak ah. Hemi na mang he siangpahrang pa, kei in let thiam lo i, i khal selai, i Pathian in zei hmuahhmuah bawn thiam i, hemi na mang let thiam tu khai i Pathian i ti. Kin Pathian min sunglawi tu seh. Joseph in amah sunglawinak pe duh lo i, a let thiam tu tu Joseph i, i na pui kho. Joseph in keimah na let sak tu in tin a la ngai ti lo i, a let thiam tu tu, a ling tu tu Pathian i ti. Pathian sunlawinak pe i, zeitluk a Pathian ang i. Pathian ang i. Daniel sik lala a si. Nebuchadnezzar in mang hlan ta a man fangin a mang mannak kha ling lo. Mak tan tu maw, mah mang kha mah ling lo la la. I voi zo ai maw, siangpahrang pakhat. A mang man, ca ca a thu san ngai man, ai caan kul ngai man in ca. A pui te e, mifim pha pha te ko i hang. Ke i mang i rel tui lai, a ti cang i rel tui, a dik te i rel tui. I rel lo le sukun in veksen in rel tu ti hang. Siangpahrang pakhat ai mah mang len ling lo. A te pawl in siangpahrang pa na mang kin rel tu la na le sak tu in. Cia i mang ning lo ma ning zawt pa ne ti maw? Mah mang kha ling lo zawt. Kei cia man in zan i mang kha deuh le kho i phawk le kho i lu dai de lo i hang maw? Kha zan zinglam te bang maw? Phawk fangin kha lu le zut le kho mang hai thei hiu i ti. Nebuchadnezzar kha a lu zut na hiu i tu bang maw? Mang hai hiu. Ni le Mangpha man le kho tu, tai tu lo, ti maw, khi tu lo, cia le kho mang hi thei ti. Ni le che mang te bang man fang khat ning lu zut mai maw. He thong deuh kha a mang ah che mang zut le man le cia lu zut lo le cia bang pau kho. I le Nebuchadnezzar a mang ning lo hang. Ai su a mang ning lo tu, ai su a mang tu rel thiam tu. Ai su rel thiam tu. Rel thiam lo. Ve sen mifim te kha, dawi thiam te kha ai su kha rel thiam lo. Cia teng fangin Daniel ti hna ko ai. Daniel in a let sak fangin Daniel a khan pui 2 a bia 28nak ah i rung kim lai. I thei ngai de. Bawipa, siangpahrang pa, he mi na mang he kei ling lo i, a let thei keimah thiam lo i, a thiamtu le a lingtu tu Pathian i ti. Hallelujah. Pathian i ti, Pathian sunlawinak pei, Pathian tunah zei bangbang kin ngah an khai, zei bangbang kin bawn an khai, Pathian hnenah sunlawinak pe ṭeu a si i, hmailam ah Pathian in hlawhtlinnak in pe fangin khai, amah sunlawinak pe ṭeu a si i, kin ai kin ding fangin khai, Pathian sunlawinak i tu ham seh. Rong ka khat kin ai tu fang khai, Pathian sunlawinak Pathian hnenah a si. Ti kuat khat kin ding tu fang khai, Pathian hnenah a ning Pathian sunlawinak pe tu si. Kin lung lamah rel aw hangin, ti he i ding tu fangin, sawng in loin, ding he i har ngai te nak pakhat tu. Tunai Falam Zingpung tlang ling tu i si. La mon sang ngai Zingpung tlang kin kai lai te fangin. Lung tau lo le kha Zingpung tlang maw. Lei kua le um lo. Lung lo le mi te mi hla khua te na. Ka mithi fangah rauhla te um khua i ti bang. Ning lo maw tu ngai na ma tu. Cami Zingpung tlang he a kai mun khung neu he um i kai, kai, kai le kin caw ngai le ni le sa le ti kin har ngai. Ti kin har ngai le fangin Zingpung tlang rori ah tikhur fim neu, ti ting hiam ngai tikhur neu um i. Cami i hmuh teng fangah tu, oh, Pathian a phat dan zia he bang lung lak a le lei ti ding tu Pathian in i pe i ti i hang se. Cami i hmuh fangin i ti hal na ngai na pui le vei khat pa ding lo i Pathian in a lungawi thu rel kai. Bawipa i ang i khe bang a le ti i dah sak ti i ang i Pathian hnenah rel ta cak lo ding i. Ciaman tu nia caan tian he ti ding fang he Pathian hnenah lungawi thu lo thu rel ta lo i ti i ngai te. Laitlang ti hna he maw? Laitlang mual lo le hi le, mual lo le, ti ti hna tu a niam hmun ah um i kho maw, a sang hmun ah ti um lo. Laitlang mual vum a sang hmun ah, pi 6000 vum ah ti um thil dang ruat ri lai. Zei khua lungawi kul i, Voikhat i rualpa, tunai Mandalay a umtu pa pakhat in he i zawt aw i ha. Laitlang ti hna tu mual lo le i awm, i e mual lo le a sang dan tu maw khat le khat, mual pakhat le pakhat he. Aw, i rual aw, ko dun le khua cia, aw, Zaangfah i sim tu law, te ko, oi law, ti le cia feh le ko ni khat kin ra i ni ha. Ko dun thil, thungai na maw, Falam le Ngaizam, Khe maw, ko dun in zaak dun. Feh ngai ko ni khat i ra. I le congkua khai ti pa maw, he ding tu ba. E Falam le congkua hi pon dun thil, au dun thil, zing neu le ko za dun thil. Feh ngai ko ni khat kin ra. Cia fang cia i rualpa ko ti ti fa. Cia tu ti tu ko ding ma. I pan tau ang tu mual bu ma ti ti ani bu aw la. Ling aw la. Kai ko ti ti pa fa. O kha Manipur runpui ah motor khai te ding. Cia tu motor tu nei maw te. Ai ya motor tor nei ding ti maw. I ro ze ma len. I le i le yam na so tu zei ti fa. Mual vum rori ah ti Pathian in kin dah sak, zei tluk ah Pathian hnenah lungawi thu rel tlak hi. Mual sang deuh deuh, tupui sawi ti le khua tu ur am am. A hlei cen kha varung lam maw, varung lam he awng tum tui si, varung ti kha ur ka rei hlah, ur law law. Sang ah Kawlram ti nakin Laitlang ti ur sawn. Cami thu thawn pehpar in voikhat tu za lakah civui pui nei lo. Zingzang hawk sa lo le kin pe hang kai tui tui tu kai ding za hang. Ca za la sermon in cia ṭhiat le. Hlan lai ah maw, i sa awng hnak pakhat ah ti lakah he varung ti ur peri. Arsa lakah za la arsa ur peri ti za awng ei ti ha. Sia za za men kin reng awng ti ha. Cutin arsa lakah za la arsa ur peri ti. Thungai na maw tu ling lo tikah thai hna tu ar kin rong suan rori lo maw, arsa kin ur, ur ngai bang. I le rel hnem nak sawn tu zei ti fa, ti mualbum ah Pathian in ti kin dah sak, zeitluk a lungawi um hi. Cia man in zei kin ai ah kin ding ai tu seh. Pathian hnenah Pathian sunlawihnak petu a mawi ngai. Ceti Pathian sunlawihnak pe le sim kho, Pathian hi ṭio ti nak i. Pathian hi ṭio ti nak i. Rong la phak ti a si. La phak ding fa ta suang in a si maw? A hrekkhat ngen lo i si kho maw? La phak ding tiang in Pathian hi he zeitluk ah Pathian lungawi tu i. Cia man in la phak ding tu fang in khai. Sawng ngen tu fek fek i sawng ngen fek fek a si. La phak khuat khat ding tu neu ai Pathian hi fang ah tu zeitluk ah Pathian lungawi tu i. Cia man u le nau te, zei kin bawn a khai, zei kin ai a khai, zei kin ding a khai. Pathian sunlawihnak ah hmang a si i, Pathian sunlawihnak, a sunlawihnak he Pathian co tu seh. Cia bangin Pathian hi ṭionak kin cang tu i, cia lo bang tu Pathian a hai ah kin cang tu i kho. I le kho, zu ding fang ah khan Pathian hnenah ang thu sang ngam a si maw? Ngam tu lo, cia bang ding tu lo, hai maw? Cia man in, u le nau te tun caan ah, zei kin bawn fang ka hai aw a si i, Pathian hnenah lungawi thu rel in, Pathian sunlawihnak pe a si i, Korin kuat khat a khanpui 10 a beu 31nak ah, zei ning bawn fang khai, ning ai ah tu seh, ning ning ah tu seh, Pathian sunlawihnak ah tu seh, ti ai, kin ti hna hum ah, kin te kin vek chan in, zei kin bawn a khai, Pathian sunlawihnak pe ṭio tu in, tu zing caan ah sawm tu si, kin vek chan hum ah, Pathian tu kin sa seh. Amen.